Selamat sore, selamat siang semua Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Goedemiddag alle geliefdes van God. Selamat datang dalam ibadah kita di Lighthouse Maastricht. Welkom in deze dienst van Lighthouse Maastricht. Saya minta kita bangkit berdiri. Ik wil jullie vragen om op te staan. Coba tengok kiri kanan. Even naar links en rechts Dan kijken. salami kepada saudara kita. Ja, even groeten. Katakan selamat Selamat datang datang. di rumah Tuhan. Selamat beribadah. Tuhan Yesus berkati. Tuhan Yesus berkati. Warna hijaunya keren. Haleluya. Bapak Ibu siap untuk beribadah? Dames en heren, zijn jullie klaar voor een dienst? Amin. Amen. Mari kita datang kepada Tuhan. Laten we naar God gaan. Bapa dalam surga, Vader in de kami hemel, ucap syukur We zijn hari ini. we zijn dankbaar Kami vandaag. boleh datang ke hadirat-Mu Tuhan. We kunnen komen in uw Memuji aanwezigheid, nama-Mu Tuhan. uw naam prijzen Bersyukur kepada Engkau. en dankbaar zijn Karena tegenover u. Engkau baik. Omdat u goed bent. Dan kami mau juga menerima firman-Mu Tuhan. En wil ook uw woord aannemen. Sehingga kami semakin lagi mengenal Engkau. Zodat we u meer gaan leren kennen. Tuhan, biar Engkau memberkati ibadah kami ini mulai dari awal sampai pada akhirnya. Ja, Heer, u bent degene die deze dienst gaat zegenen van begin tot einde. Biar Roh-Mu bekerja tengah-tengah kami. Dat uw geest mag werken in ons. binnen Dalam ons. nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus Christus. Amin. Amin. Ya. Saya mau beri salam dulu kepada saudara kita yang pertama kali datang tempat ini. Ik wil even de groetjes zeggen tegen de mensen die voor de eerste Ya. keer zijn. Itu ada yang sisternya dari Putri Oh, ini. bersama dengan anaknya. Ya, dan juga ada Bapak Ibu dan juga saudari kita yang welkom. tinggal di Geleen. Een zus van Poetri en familie uit Geleen. Ya. Zij is hier. Kita beri tepuk tangan sekali lagi buat mereka. Halleluja. Haleluya. Ya, Haleluya. selamat datang. Ya. Welkom. Mari kita muji nama Tuhan. Laten we God prijzen. Goedemiddag, broers en zusters. Dan gaan we zingen. Zingen voor lief voor onze God. Hij is een prachtige God. Hem alleen wil we aanbidden. Amen. Hem alleen. Hij is een prachtige God.
vandaagste dag dat wij willen liefhebben. We houden zoveel van u. Onze gedachten gaan naar u. Ons hart gaat naar u. Proclameer dat. Waardig is zijn naam. Zijn naam is Jezus. Amen. Oei. Laat me helpen met de microfoon.
van God. U die alle zonden van de wereld droeg. U die ons met God de Vader heeft verzoend. U bent waardig. Lam van God. Met uw lichaam is de
Mari kita persiapkan hati kita untuk perjamuan kudus. Laten we onze harten voorbereiden voor het heilige avondmaal. Firman Tuhan mengatakan Toen de Heer zei, kita perlu menguji hati kita terlebih dahulu sebelum kita menerima perjamuan kudus. dat we onze harten moeten beproeven voordat we ons heilige avondmaal nemen. Kalau Bapak Ibu percaya pada Tuhan Als jullie geloven in de Heer, Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dat Jezus Christus jij de Heer en Redder is, maka Bapak Ibu boleh ikut ambil bagian dalam perjamuan kudus ini. dan kun je deelnemen aan het heilige avondmaal. Haleluya. Halleluja. Ini kami ya Tuhan, kami datang pada Engkau. Ja Heer, hier zijn wij. We komen naar u toe. Ucap syukur apa yang Tuhan Yesus telah lakukan dalam kehidupan kami. Mengucap syukur apa yang Tuhan Yesus sudah lakukan dalam kehidupan kami. We zijn dankbaar aan wat de Heer gedaan heeft aan ons. Pada malam waktu Tuhan Yesus diserahkan, Toen de Heer verraden werd, Dia mengambil roti, memecahkannya dan berkata, hij nam het brood en zei, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. dit is het lichaam dat gebroken is voor. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit tot mijn gedachtenis. Terima kasih Tuhan, Kau sudah datang ke dunia ini. Dank u Heer Jezus, u bent naar de aarde gekomen. Kau sudah menyerahkan hidupmu bagi kami. U heeft uw leven al opgegeven aan ons. Mati di atas kayu salib. Gestorven aan het kruis. Sehingga kami yang seharusnya mati karena dosa-dosa kami, Eigenlijk hadden wij moeten sterven voor onze zonde. kami boleh memperoleh hidup Maar we mogen nu leven. dan hidup di dalam kelimpahan. En we mogen juist overvloedig leven. Hidup yang kekal. Een eeuwig leven. Sekarang kami hidup untuk Engkau. Nu leven wij voor u. Karena Engkau hidup di dalam kami. Omdat u in ons leeft. Dan kami hidup di dalam tubuh Kristus. En wij leven in het lichaam van Christus. Bersama dengan saudara kami yang lainnya. Samen met onze familie hier, broeders en zusters om ons heen. Terima kasih buat tubuhmu. Dank u voor het lichaam. Oleh bilur-bilur Tuhan Yesus, En al die striemen van de kami Heer telah Jezus disembuhkan. zijn wij daarom genezen. Kami terima saat ini Wij ontvangen deze zegenis. kehidupan Tuhan Yesus. Het leven van de Heer Jezus. Kesembuhan dari Tuhan Yesus. De genezing van de Heer Jezus. Mari kita makan bersama-sama dalam nama Tuhan Yesus. Laten we samen dit nemen met de naam van Jezus Christus. Demikian juga dia mengambil cawan dan berkata, En vervolgens nam hij ook de beker met wijn. adalah cawan perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. De beker van het nieuwe verbond in het bloed van hem. Yang tertumpah untuk pengampunan dosa-dosa. Het bloed dat uitgevloeid, gestort is voor onze zonde. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit ook tot mijn gedachtenis. Tuhan, terima kasih Engkau telah berkorban bagi kami. Heer, dank u dat u dit al geofferd hebt voor ons. Menumpahkan darah-Mu Tuhan. Uw bloed uitgestort voor ons. Sehingga dosa-dosa kami telah diampuni. Zodat onze zonden vergeven worden. Oleh darah Yesus. Door het bloed van de Heer Jezus. Kami boleh diterima oleh Bapa. Mogen wij de genade van Vader Kami boleh ontvangen. menjadi anak-anak Bapa. Daarom mogen wij uit genade kinderen van God zijn. Dan oleh darah Yesus, En door het bloed van Jezus kami sudah disucikan. zijn we een nieuwe schepping. Tidak ada lagi penghukuman. En niet meer veroordeeld. Kami diterima, Maar worden we geaccepteerd dikasihi. en geliefd. Terima kasih buat darah Yesus. Dank u voor de Heer, het bloed van Jemaat yang Jezus. dikasih Tuhan. En geliefde van de Mari Heer. kita minum bersama-sama. Laten we dit samen nemen. Darah Yesus yang tertumpah bagi kita. Het bloed van Jezus dat voor ons gestort is. Terima kasih Tuhan, kami boleh bersekutu dengan tubuh dan darah-Mu. Dank u Heer voor het lichaam en het bloed. Dan biar yang lemah berkata, aku kuat di dalam Tuhan. En laat het ons versterkt maken in de Heer. Yang sakit berkata, aku disembuhkan oleh bilur-bilur Tuhan Yesus. De zieke zegt, ik ben genezen door de striemen van de Heer Jezus. Dan yang miskin berkata, aku diberkati. En de armen zeggen, ik ben gezegend. Apa yang sudah engkau lakukan di kayu salib sudah genap.
Wat u allemaal gedaan hebt aan het kruis is al volbracht. Dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van Jezus Christus. Amin. Amen. Amin. Amin. Amen. Ya. Bapak Ibu bisa duduk. Jullie kunnen gaan zitten, dames en heren. Haleluya. Halleluja. Ya. Selamat Selamat. sore sekali lagi Bapak Ibu dikasih Tuhan. Ja, goedemiddag, geliefden van de heren. Iya, saya sepertinya sudah lama sekali nggak ketemu sama Bapak Ibu. Het lijkt wel of ik jullie lang niet meer ontmoet hebben. Mungkin terakhir Ibu Juliana sudah cerita Misschien heeft kalau kami sempat juga berkunjung ke Jepang. Misschien heeft de vorige keer Ibu Juliana al verteld dat wij ook naar Japan zijn gegaan. Ya, dan satu kesempatan bisa ke sana melayani jemaat di Jepang dan juga sekaligus bisa pelayanan dan juga holiday. Er was een mogelijkheid om daar te dienen en ook tegelijkertijd met een vakantie gecombineerd. Ya, tolong doakan buat saudara kita yang di Jepang karena kekristenan itu kurang dari 1%. Ja, help Lahir baru benar-benar. Help alsjeblieft mee in het gebed voor onze zuster in Japan, omdat de christenheid daar heel weinig is in Japan. Dan waktu saya di Tokyo punya kesempatan juga bertemu dengan satu couple pastor dan istri dari Myanmar. Toen ik in Tokio was, had ik de gelegenheid ook om een pastor te ontmoeten. Haar naam is From the country Myanmar. van het land Myanmar. Ya. Dan Bapak Ibu mungkin tahu apa yang terjadi di negara Myanmar. Jullie weten misschien wel wat in Myanmar aan de hand is. Dan di sana juga terjadi persecution. Daar is ook vervolging. Ya, negaranya sedang goncang sekali. Het is echt een Ruzie. onrustige land met ruzie. Bukan persecution terhadap orang Kristen, tapi persecution terhadap orang-orang yang tidak suka sama, yang nggak suka sama pemerintah langsung di apa ya? Ja. Ditangkap, dibunuh dan disiksa. Ja, de vervolging is niet vervolging van christenen, maar ook vervolging van mensen die die tegen de regering zijn, zeg maar. Ja. Die mensen worden opgepakt, gemarteld. Dan pastor itu juga cerita bahwa rakyat di Myanmar saat ini sudah nggak percaya lagi sama biksu-biksu dari agama mereka. Oké, die pastor die vertelde mij ook. Biksu, priest. The priest. Oh, bishop. Oh, ja. Ja. Oh, zo. Ja, Monk. de monks, ja. Ja. From their religions. Ja, de pastor vertelde me ook dat de president. No. The people in Myanmar, they don't believe anymore in the monks Ja. of their religions. Ja, dus de mensen daar in Myanmar die geloven ook niet meer echt in de monniken daar in Myanmar. Karena monksnya itu kerjasama sama militer. Omdat die monniken ook samenwerken met de militairen. Dan dia bilang ini waktu yang tepat untuk kita bisa share tentang Jesus Christ. En toen zei de pastor, dit is echt een juist moment om juist over Jezus Christus te delen. Halleluja. Halleluja. Jadi doakan juga buat Jepang, doakan juga buat Myanmar. Dus alsjeblieft meebidden voor Japan en voor Myanmar. Amin. Amen. Itu report Amen. singkat yang saya bisa kabarkan. Ja, dit was even in het kort wat ik kon doorgeven. Kalau terlalu panjang nanti kita nggak dengar firman Tuhan ya. Als het te lang wordt, dan zal je misschien in slaap vallen. Oke, mari kita saat ini persiapan hati kita untuk mendengar firman Tuhan ya. Laten we onze hart voorbereiden voor het woord van God. Saya akan sharing hari ini tentang natural and supernatural. Ik wil vandaag delen over natuurlijk en bovennatuurlijk. Ya, jadi roh natural yang alami dan juga yang something yang tidak alami. Ja, dus je hebt de natuurlijke en de bovennatuurlijke. Ya, karena kita tinggal di dunia ini, Omdat wij in deze wereld kita leven, manusia. mensen. Ya, coba lihat kiri kanan manusia. We zijn allemaal mensen. Kijk maar, links, rechts zijn de mensen. Manusia ya. Ya. Nah, kita itu entah orang Kristen atau bukan Kristen. Ya. Either a believer or non-believer. Ja, we zijn dus gelovig of niet gelovig. Hè? Kita hidup
juga di dalam dua dunia dengan dua hukum. Leven wij ook in twee werelden. Ya, dengan two laws, ya. Ya, yaitu hukum alam dan juga hukum supernatural. Ja, dat is zeg maar de natuurlijke wereld en de bovennatuurlijke wereld. Nah, kalau kita bicara tentang natural, what is natural? Als we over natuurlijk hebben, wat is dat dan eigenlijk? Mari kita lihat di dalam Kejadian 8 ayat 22. Nou, laten we in Genesis 8 vers 22 kijken. Selama bumi masih ada, ya, takkan berhenti musim menabur dan menuai, dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Voortaan zullen, zolang de aarde bestaat, zaaiing en oogst, koude en hitte, zomer en winter, dag en nacht niet ophouden. Jadi Tuhan menciptakan semuanya. Ja, dus de Heer heeft alles gemaakt, Dari hari pertama sampai hari yang ke-6. van de eerste tot en met de zesde dag. Dan Tuhan melihat semuanya baik. En Amin. toen heeft God gezien, alles was goed. Ya. Sesudah Tuhan menciptakan itu, Daarna, toen de Heer dat geschapen heeft, kemudian dia menetapkan yang namanya hukum alam. vervolgens heeft hij dat Ya. Set up the law, ya, the natural law. heeft hij de natuurlijke wet, dus vanaf dat moment heeft God de natuurlijke wet Ja. vastgesteld. Dan dia berkata selama bumi masih ada, Hij zegt dan, Ja. zolang de aarde bestaat, ngomong-ngomong bumi masih ada nggak ya? Masih ya? Masih ya? Masih ada kan ya? Ya. even kijken, de aarde is er toch nog wel of niet? Ya. Jadi ini yang berlaku. Takkan berhenti musim menabur, menuai, dingin, panas, kemarau, hujan, siang dan malam. En dat zal dan zaaiing, oogst, koude en hitte, zomer en winter, dag en nacht niet ophouden. Nah ini yang dinamakan hukum alam. Dit is de natuur. Ya, seperti misalnya matahari terbit di sebelah timur Ja, dan zoals- terbenam di sebelah barat. Zoals de zon in het oosten opgaat en neerdaalt in het westen, zoiets zeg maar is Ja. de natuurlijke wet. Atau hukum gravitasi misalnya. Of de zwaartekrachtwet. Ya, jadi kalau kita lemparkan barang pasti akan jatuhnya bukan ke atas tapi ke bawah. Ja, dus als we iets laten vallen, zoals een bal bijvoorbeeld, dat gaat echt naar beneden en niet naar boven. Dan juga hukum-hukum yang lainnya, hukum dalam di kimia, di biologi, fisika dan sebagainya lah. Ja, er is Ja. ook allerlei andere wetten. Wetten in de biologie, in de scheikunde, in de natuurkunde. Ya, Allerlei wetten. amin. Amen. Ya, dan jadi selama kita hidup di dunia ini, Dus zolang wij op deze aarde kita leven, akan mengalami hukum alam ini. ervaren wij de natuurlijke wetten. Tapi bukan cuma ada hukum alam, tapi juga ada hukum yang namanya supranatural. Maar er is niet alleen een natuurlijke wet, maar er is ook een supernatuurlijke wet. Dus Yang- buitennatuurlijke wet. Yang benar-benar di atas daripada hukum alam ini. Ja, dat is echt boven natuurlijke wet, dus boven de natuurlijke wet. Yang kita baca di Alkitab. En dat kunnen we ook lezen in de Bijbel. Bagaimana Tuhan menyembuhkan orang sakit. Bijvoorbeeld hoe mensen door God genezen Melakukan worden. mujizat. Allerlei wonderen. Berjalan di atas air. Lopen op water. Ya. Secara hukum alam nggak mungkin. Volgens de natuurlijke wet kun je niet op water Tapi itu bisa lopen. terjadi. Maar het is toch, Tapi itu bisa terjadi. maar het kan toch gebeuren. Haleluya. Haleluya. Amin. Ya. Jadi ada hukum alam dan juga ada hukum supernatural. Dus er is een natuurlijke wet en er is een bovennatuurlijke wet. Ya, dan ini akan terus berlaku sampai selama bumi masih ada. En dit zal dan ook niet ophouden totdat de aarde bestaat. Kalau Bapak Ibu nggak makan, maka akan lapar. Bijvoorbeeld als jullie niet eten, dan zullen jullie echt honger krijgen. Betul nggak? Toch of niet? Iya. Ya, begitu. Kalau kita nggak istirahat, maka akan capek. En als zij niet rusten, dan zullen we juist moe zijn. Dan kalau di sini ada yang masih sekolah, kalau nggak belajar nggak lulus. En als hier nog mensen op school zitten, als je niet leert, dan zul je ook niet slagen. Ya. Bahkan Yesus waktu di muka bumi ini, dia juga mengalami hukum alam. Toen Jezus op de aarde was, heeft hij ook deze natuurlijke wet meegemaakt. Jadi yang pertama, poin yang pertama adalah Dus Ja. punt 1. hukum alam ini berlaku untuk semua orang di muka bumi ini. Dus
punt 1 wat ik wil zeggen, de natuurwetten is op iedereen van toepassing op deze Berlaku wereld. semua tanpa ada terkecuali. Er is geen uitzondering, echt op iedereen. Baik orang Kristen maupun bukan orang Kristen. Of voor christenen of voor niet-christenen. Baik di Belanda maupun juga di Solo. Of je nou in Indonesië bent of in Solo bent. Semuanya mengalami hukum alam ini. Zolang er natuurlijke wet is, Ya. Amin. Ya. is er Karena natuurlijke firman wet. Tuhan dikatakan selama bumi masih ada, ya maka akan terjadi terus menerus. Zolang de aarde is, dan zal deze natuurlijke wet er zijn. Dus zolang de aarde is. Dan contohnya Adam itu disuruh bekerja oleh Tuhan. Bijvoorbeeld, Adam werd door God gestuurd om te werken. Ya, di Taman Eden. In Eden. Dan Tuhan tidak memberikan tongkat magic kepada Adam. Hè? Dus God had geen toverstaf gegeven aan Adam. Tuhan nggak bilang begini, Adam ini tongkat magic ya. Kalau kamu lapar, kamu tinggal ada kadabra, plung, kenyang. Hè? God had niet tegen Adam gezegd van hier heb je een toverstaf. Hè? Je doet even abacadabra. Als je honger hebt en dan komt eten. Nee, en je honger is weg. Nee, Ya. zo werkt dat niet. Adam mesti juga dia mengalami hukum alam itu sendiri. Ja, want Adam moest ook door die natuurlijke wetten ervaren. Ya. Paling gampang adalah gravitasi lah misalnya. Of bijvoorbeeld zwaartekracht. Hè? Ya tahu ya hukum gravitasi ya. We kennen de zwaartekracht toch? Ya, kalau kita lemparkan barang akan jatuh ke bawah. Ja, als we spullen laten gooien, dan valt het naar beneden, toch? Ya. Jangan kita pikir, oh saya orang Kristen, Hè, denk niet, oh ik ben toch christen, oh saya pendeta, ik ben pastoor, oh saya udah berdoa nih Ik heb al berpuasa 7 hari 7 malam. ik heb al gebeden dag en nacht 7 dagen lang. Jadi kalau saya loncat dari gedung nggak akan jatuh. Dus als ik van dat gebouw afspring, zal ik zeker niet Saya vallen. akan nggak jatuh ke bawah, saya akan terbang. Wah. Ik zal dan, als ik val, dan zal ik vliegen. Walaupun saya nyanyi I believe I can Maar ook fly. als je zegt, I believe I can fly. If I try I will die. Als ik, I will try, ja, als ik probeer, zal ik sterven. Walaupun kita itu orang Kristen. Ook al ben je christen, Walaupun kita tiap hari ke gereja. ook al ga je elke dag naar de kerk, Kita akan mengalami hukum alam. we gaan ook die natuurlijke wetten Tunduk meemaken. sama hukum alam. Ook daar. Ya. Kita akan kalau loncat dari gedung ke bawah. Kalau nggak percaya jangan coba, jangan coba. Jangan coba. Als wij van het gebouw afspringen, zullen we zeker vallen. Maar als je dat niet gelooft, niet proberen. Amin. Ya. Yesus aja dia lapar Jezus ook bijvoorbeeld, hij had honger. dan dia perlu makan. En ook die heeft eten nodig. Ya. Dia habis melayani, dia capek, dia perlu tidur. Hè, die heeft ook ervaren, als hij moe is, dan moet hij, als hij klaar is met dienen, moet hij ook rusten. Ya. Jadi kita harus ngerti, oh walaupun saya percaya sama Tuhan, tapi saya harus tunduk sama hukum alam. Ook al geloof je in de Heer, ook dan moet je nog hoe zeg je dat? Ya. Ja, submit. Gewoon Yes. onderdoen, Under hè. the natural law. Onderwerpen aan Ja. de natuurlijke wet. Saya harus juga makan yang benar, makan yang sehat, supaya hidup saya sehat. Ik moet ook gezond eten, zodat ik gezond leef. Saya harus belajar yang rajin, supaya saya lulus. Ik moet leren, zodat ik zal slagen. Ya. Saya harus membangun hubungan, komunikasi yang baik dengan suami dan istri. Ya. Ja, ik moet ook een goede relatie aangaan met Ja. zoals man en A vrouw. good relationship with my spouse, supaya merit saya baik. Hè, zoals ik een goede relatie heb met mijn man, of met je echtgenoot, dan heb je ook een goede huwelijk. Ya. Dan saya nggak boleh gosip-gosip, ngomong yang jahat, Ook niet roddelen of slecht praten, supaya saya menuai yang baik juga. zodat ik ook het goede mag. Ya, karena ditulis apa yang kamu tabur itu yang kamu tuai. Omdat er geschreven is, wat je oogst, of wat je zaait, zal je oogsten. Ya. Kalau kita lakukan yang jahat, kita menuai juga yang jahat. Als wij slecht zaaien, zullen we ook slecht oogsten. Jadi gampang toh. Toch gemakkelijk? Ya. Jadi jangan sampai kita itu misalnya kita
nggak makan gitu ya, lapar, terus kita salahin Tuhan. Bijvoorbeeld als wij honger hebben en niet eten en dat we God de schuld Tuhan, geven. kenapa engkau tidak pelihara saya? Waarom let je niet op mij? Ya, kan saya mengasihi kamu Tuhan. Ik hou toch van u. Dan katanya kamu juga mengasihi aku Er Tuhan. wordt ook gezegd, u houdt ook van mij. Ya saya melayani loh Tuhan di gereja. En ik doe al goed in de Nyanyi kerk. loh, saya main Kijk, musik. ik zing en speel. Wow. Tapi kenapa saya lapar? Maar waarom heb ik dan honger? Kamu nggak pelihara saya. Waarom let u niet op mij? Ini kan lucu. Zo grappig. Ya toh? Karena kita nggak ngerti hukum alam. Omdat wij niet de natuurlijke wet begrijpen. Begitu. Ya saya kasih contoh yang memang orang bilang ya semua orang juga harus makan gitu ya. Tahu. Tapi contohnya kalau kita tidak berbuat baik, kalau kita jahat terus, maka kita akan menuai juga yang jahat. Ja, Dan jangan salahkan Tuhan. Als wij bijvoorbeeld door slecht oogsten, dan kunnen we ook slecht zaaien, dan gaan we ook slecht oogsten. Moeten we God niet de schuld geven. Ya, kalau nggak belajar ya nggak lulus. Als je niet leert, dan zou je ook niet slagen. Ya. Mungkin Bapak Ibu berkata, ya saya udah nggak sekolah lagi Pak. Ja, misschien zeg je wel, ik ga niet meer naar school. Kita harus terus belajar. Never stop to Maar learn. onthoud, we moeten echt altijd, elke dag leren we wel, zeg maar. Ya, belajar dalam kehidupan ini. Leer van het leven. Kalau kita nggak belajar, kita nggak lulus. Als wij niet leren, dan zullen we niet slagen. Belajar bagaimana menjadi suami yang baik. Leer om een goede man te zijn. Amin. Amen. Ya, belajar bagaimana menjadi istri yang baik. Leer ook om een goede vrouw te zijn. Belajar Amen. menjadi ibu yang baik. Leer ook om een goede moeder te zijn. Amen. Karena dalam hidup kita ini kita selalu menghadapi sesuatu yang baru terus. Ja, omdat we in dit leven altijd iets nieuws gaan ervaren. Ya. Contoh, seorang ibu baru pertama kali ini punya anak. Bijvoorbeeld een moeder die voor Ja de eerste kan? keer een baby ziet. Belum pernah kan sebelumnya punya anak lagi. Nog nooit een kind gehad. Ya. Terus udah gitu tahun depan baru pertama kali punya anak umur setahun. Sebelumnya nggak pernah punya anak umur setahun. En volgend jaar, het kind is al 1 jaar. En voor de eerste keer voor de eerste een ervaring met een kind dat 1 jaar is. Ini baru nih. Ook dat is nieuw weer. Sebelumnya nggak pernah. Daarvoor nooit gehad. Ya. Kemudian 10 tahun lagi. Ini baru pertama kali ini punya anak teenager nih. Ja, bijvoorbeeld als hij 10 jaar is, dan is ook weer een nieuwe eerste ervaring voor met een Sebelumnya nggak tiener. pernah. Sebelumnya cuma punya bayi. Daarvoor nog nooit. Owe, kasih makan aja. Ja, als hij huilt, eet geven. Nangis digendong. Huilen, op Sekarang weekend. udah anak teenager. Perlu belajar lagi. En nu 10 jaar moet hij weer op zijn nieuws leren. Nggak bisa cuma dikasih kok. Je kan niet eten, doordringen. Udah gitu anak umur 17 tahun beda lagi. 17 Belajar jaar, terus kan. weer nieuwe dingen. Om te Sebelumnya leren. nggak pernah. Daarvoor nooit gehad. Ya. Jadi hidup ini kita terus belajar. Dus in dit leven moeten we door en door en door en door en door en door leren. Amin. Is genoeg. Ya. Ja. Makanya nggak heran ya Ja, dan moeten we ook niet verbaasd zijn. kalau orang yang nggak percaya Tuhan tapi dia mengerti tentang hukum alam ini dan dia mempraktekannya, dia akan menuai sesuatu yang baik. Als mensen bijvoorbeeld niet geloven in de Heer en ze zaaien goed, dan zullen ze ook goed oogsten. Misal dia rajin, dia bekerja keras dan sebagainya, dia menuai sesuatu yang baik. Bijvoorbeeld als hij ijverig is en goed werk doet, dan zal hij ook goed oogsten. Ya. Walaupun dia bukan orang percaya. Ondanks hij geen gelovige is. Ya. Tapi di satu sisi orang yang percaya Tuhan, tapi dia tidak mempraktekkan hukum alam ini. Aan de andere kant, iemand die gelovig is, maar niet in de natuurlijke wet meedoet. Ya dia nggak belajar, dia leert nggak niet. rajin, Niet ijverig, dia malas-malesan. lui. Ya, dia akan menuai apa yang dia tabur. Dan zal hij ook dan Ja. daarvan oogsten. Jadi itu terjadi pada semua orang. Dus dit gebeurt voor iedereen. Dit geldt voor iedereen. Nah, jadi apa manfaatnya daripada hukum alam ini? Manfaat is, what is the Voordeel. Wat is het voordeel van de natuurlijke wet? adanya ketertiban, tertib,
order. Dat is een Order. orde. Ya. Jadi misalnya contoh, ya kita tahu nih matahari pasti akan terbit di sebelah timur. Ja, we weten bijvoorbeeld dat de zon altijd in de oosten opgaat. Jadi kita nggak akan bingung. Hmm. Ya, matahari terbitnya sebelah mana ya? Timur atau Omdat we dat utara, weten, selatan atau apa nih hari ini nih ya dan sebagainya. Ya, kita tahu pasti. omdat we weten dat die in het oosten altijd opgaat, door die orde, worden wij niet in de war Jangan pas gebracht. tiba-tiba bangun pagi, loh matahari kok nggak ada? Oh ada di sebelah sana. Ja, dat wij Wah, niet in de war zijn. Oh, die zon gaat dan links en rechts kan, op. Dat kan kan- menimbulkan kebingungan, Ja, chaos. dat zal een chaos geven. Jadi adanya hukum alam itu membuat kita jadi tertib, Door die natuurlijke wet is er ook een orde daardoor. membuat kita juga bertanggung jawab untuk hidup kita sendiri. En dat ook ons geeft een verantwoordelijkheid te zijn Karena daarover. kamu begini, maka akibatnya begitu. Als je zo doet, dan zal het ook zo later voor jou. Kita nggak bisa salahkan, ya habis saya sudah melakukan yang baik tapi ternyata saya sudah menabur tapi saya nggak menuai gara-gara ya matahari terbitnya acak-acakan. Zo, ik heb al gezaaid, maar ik oogst niet, omdat die zon heen en weer links en rechts kan opgaan. Dus ja, dat helpt, die orde helpt. Jadi itu akan membuat kita bertanggung jawab untuk diri kita sendiri. En dat geeft ook ons verantwoordelijkheid. Kita nggak bisa salahkan orang lain. Wij kunnen geen anderen de schuld Ini geven. itu bagusnya kita punya hukum alam. En dat is het mooie van dat we een natuurlijke Membuat wet jadi hebben. tertib, Dat het een orde geeft order, dan juga membuat kita bertanggung jawab. en het geeft ook ons verantwoordelijkheid. Oke? Ya. Nah sekarang kalau ada hukum alam, Maar nu, bij de matahari udah terbit, kemudian ada musim dingin, musim panas, ya. bijvoorbeeld, nu heb je natuurlijk wet, de zon gaat van oosten op en je hebt een Ada- warm en koud seizoen. Ada di Indonesia ada tambah musim lagi, yang musim mangga, musim duren. In Indonesië hebben we nog ook seizoen van de apa lagi? mango's. Seizoen, Ya, itu selalu musimnya kira-kira di situ tuh. dus al die seizoenen van de mango, seizoen van durian, dat is ook een bepaalde tijd van het jaar. Nah, pertanyaan adalah apa peran Tuhan? What is the role of God? Wat is de rol van God hierin? Ya, kalau semuanya sudah diatur oleh hukum alam. Als toch alles al geregeld is door de natuurlijke wet. Jadi kan kita tahu bahwa hukum alam itu Tuhanlah yang menciptakannya, Tuhanlah yang set up, yang menetapkannya. Want we weten toch dat God deze orde heeft gezet. Jadi apakah sekarang dia udah nggak bekerja apa-apa? Ya. Dus dat betekent dat hij dan niet meer iets doet. Dia werk. udah serahkan pada hukum alam. Dat hij het gewoon los heeft gelaten in de Dia natuurlijke tinggal wet. duduk di atas tahta, Dat hij gewoon op zijn troon blijft tinggal zitten. ngelihat doang. En alleen maar kijkt en Atau toekijkt. dia kemudian boring, Of een beetje saai atau dia en- tidur. of slaapt. Ya. Jadi apa peran Tuhan? Wat is de rol van God hierin? Tuhan juga masih bekerja. Ook God werkt nog steeds. Tuhan juga masih bekerja. God werkt nog steeds. Walaupun hukum alam bekerja. Ook al werkt de natuurlijke wet. Dalam Yohanes 5 ayat 17 dikatakan, iya, tapi ia berkata pada mereka, Bapakku bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja juga. Dat staat in Johannes 5 vers 17. Maar hij antwoordde hun, mijn vader werkt tot nu toe en ik werk ook. Ya. Atau dalam Roma 8 ayat 28 dikatakan, Of in Romeinen 8 vers 28. kita tahu dan tempe, ya, kita tahu sekarang bahwa Tuhan turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Wij weten nu dat God alle dingen doet medewerken ten goede voor hen die God liefhebben, die voor ons zijn voornemen geroepenen zijn. Jadi dari contoh dari dua ayat ini saja kita tahu bahwa ternyata Allah itu tidak pasif. Van hieruit weten we dat God niet passief is. Walaupun sudah ada hukum alam yang bekerja. Ook al is er al een natuurlijke wet die werkt. Dari ayat ini kita tahu bahwa ternyata Allah itu aktif bekerja. Van deze vers weten we dat God actief is en aan het werk is. Nah, apa yang Tuhan lakukan kalau dia memang bekerja? Apa yang dia lakukan?
Kan udah ada hukum alam. Maar wat doet God dan? Wat voor werk geeft hij dan? Want er is toch al een natuurlijke wet aan de gang. Maka saya akan katakan Tuhan juga akan bekerja baik secara hukum alam maupun juga secara hukum supranatural. Ja, God die werkt via de natuurlijke weg kan, of hij kan ook werken via de bovennatuurlijke weg. Dia akan coba untuk membantu kita ya turut Hai. bekerja dalam segala perkara supaya panggilan kita itu terjadi. Hij kan ook bijvoorbeeld via de natuurlijke weg werken, zodat het voornemen van hem zal gebeuren in ons leven. Baik secara sederhana hukum alam ataupun secara spektakuler yaitu hukum supranatural. Het kan via een eenvoudige weg, de natuurlijke manier, maar het kan ook via een bovennatuurlijke weg, Ya. een echt Yang spectaculair is. kita rasanya pikir, ini mah biasa-biasa aja. Ja, wat wij misschien denken van, ach, dit is normaal, dat is Ya. niks. Oh ini kebetulan kali ya. Of we denken misschien, dit is wat toevallig. Tapi di situ ternyata Tuhan bekerja Maar Ja, hier juga. juist werkt God secara sederhana. volgens een eenvoudige manier. Saya beri contoh. Een voorbeeld wil ik Ja. delen. Bapak Ibu ingat Weet u raja pertama Israel namanya Saul. De eerste koning van Israël is Saul. Betul? Ja. Ya. Nah, Saul itu diurapi oleh Nabi Samuel. Saul die werd gezalfd door de profeet Samuel. Dan awal ceritanya sampai Saul ketemu Samuel, ceritanya begini. Vooraf toen Saul, voordat hij Samuel ontmoette, Ja. was, Keledai dari bapaknya Saul itu minggat, kabur. ja, een paar ezels van de vader van Saul waren weggelopen. Ya, nggak tahu kenapa. Begitu. Tahu-tahu, wah hilang keledainya. Plotseling was het weg. Ja. Ezels, hè? Ja, Ezel. ja, ezels. Ja. Ya. Ja. Akhirnya bapaknya bilang begini, Toen zei de vader, bilang sama anaknya, zei tegen zijn kinderen, Ul, kan namanya Saul kan. Ul, hij zegt tegen Saul, Saul, lu tolong cari keledai yang kun je ze minggat. helpen de ezels te zoeken, alsjeblieft? Tahu kan keledai? Je kent toch, je weet wat een ezel is? Ja, dat Ja. geluid. Itu kabur kemarin malam. Ze zijn, waar weet ik Nggak niet, tahu di mana verdwenen. sekarang. Ya, coba kamu tolong cari. Probeer even te zoeken. Nah, gara-gara itu kan keledai kabur itu kan biasa toh. Hè? Een ezel weg, Ja, kan? dat een ezel wegloopt, is toch eigenlijk Tidak iets ada normaals. sesuatu En daarom ging yang hij, gimana itu bisa terjadi kan? is toch niet iets Normaal. bijzonders, Bisa is toch gewoon terjadi. normaal, kan altijd gebeuren. Ya kan? Ya. Ternyata lewat semuanya itu, En blijkbaar, toen dat alles voorbij was, Saul mencari keledainya. Saul die was op zoek naar die ezel. Akhirnya dia ketemu sama Samuel. Uiteindelijk heeft hij Samuel ontmoet. Ya. Saya nggak ceritakan secara detail, nanti bisa baca sendiri. Ik ga niet in details, maar je kunt het zelf uitlezen. Gara-gara Saul ketemu Samuel, Samuel akhirnya tahu kamu adalah raja. En toen Saul dus op zoek was naar die ezel, heeft hij Samuel ontmoet. En Samuel zegt, jij Saya zal urapi. koning worden. Klik, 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 klik. En werd gezalfd met olie. Ya. Jadi Tuhan itu ternyata juga walaupun ada hukum alam, dia juga membantu, dia bekerja juga secara alami juga. Ja? Ook al is er een natuurlijke wet, ook God die werkt via deze gewone natuurlijke wet Ya. om te helpen. Atau secara kebetulan mungkin. Of misschien toevallig. Ya. Contoh misalnya Yusuf. Jozef bijvoorbeeld. Ya. Yusuf disuruh sama bapaknya, coba ini ada bekal, coba kamu kasih ini happy meal ke saudara-saudara kamu. Ja. Zeg de vader tegen Jozef, hier, ik heb wat voor je gegeven aan je broers. Dus, zoek hun op en eens wat eten. Si Yusuf Jozef gaat erheen. pergi ke tempat yang biasanya saudaranya itu mengembalakan kambing domba. Ja, en dat is eigenlijk, Jozef gaat naar de normale plek waar de broers zijn, waar de herders schapen gewijd werden. Ya, Bapak Ibu tahu kan cerita Yusuf ya? Jullie kan- Dia dapat mimpi, kemudian dia dibenci sama Ja, saudaranya. die droomde en die werd gehaat door zijn broers. Jadi na pas die droom. Yusuf datang ke situ, loh kok nggak ada? Loh, Nggak ada. toen Jozef daarheen ging, vond hij die broers Ja. niet op die plek waar ze normaal zijn. Akhirnya dia jalan, ketemu sama satu orang. En toen hij verder liep, ontmoette Ja. hij één persoon. Dia tanya sama orang itu. En die vraagt diegene persoon. Hallo, hallo, bla bla Ja. bla. Oh, Oh, daar.
Ze zijn daar. Oh ya, oke. Oké. Lewat orang itu, jadi Yusuf tahu di mana saudara-saudaranya. Via deze persoon weet hij dus waar zijn broers zijn. Ya. Ja. Akhirnya dia pergi ke situ. En uiteindelijk ging hij daarheen. Dan terjadilah apa yang kita baca di En Alkitab. vanaf dat moment weten we wat gebeurd is vanaf dat moment. Yusuf kemudian dijual, En Jozef werd Ja. gewoon verkocht. kemudian menjadi slave di Egypt werd dan een slaaf in sebagainya. Egypte. En Ya, verder. kita tahu. Ya, coba bayangkan, kita pikir, loh kok dia bisa ketemu sama orang itu ya? En bedenk eens even, hoe kan hij nog die persoon nog ontmoeten? Itu kan katanya kebetulan ya. Is dat toevallig? Normal toh. Toch normaal? Tapi lewat itu semua, Maar voor net- rencana Tuhan jadi dalam kehidupan Yusuf. Maar juist daarom is juist het voornemen van God juist. Ya. Jadi walaupun ada hukum alam, Ook al is er natuurlijke wet. Tuhan juga bekerja God di die dalam werkt. kesehari-harian kita. Ja, ook God werkt dan ook in Secara sederhana, secara natural juga. op een natuurlijke en eenvoudige manier. Dan secara anonim. Ook heel anoniem werkt Ya, God. tidak spektakuler. Niet zo Tapi spectaculair. kalau kita tarik dan kita lihat di belakang itu ternyata Tuhan. Maar als wij dus even terugkijken naar van afstand nemen, zien we Ja. dat God aan het werk is. Tapi tapi selain Tuhan juga bekerja secara natural, tapi dia juga bisa berintervensi secara supernatural. Ja, want ook al werkt God via de natuurlijke weg, kan hij ook interventie doen via een bovennatuurlijke weg. Amin. Amen. Ya. Misalnya Tuhan Yesus memberi makan 5.000 orang dengan 5 roti dan 2 ekor ikan. Ja, dus bijvoorbeeld toen Jezus 5000 mensen wil voeden met 5 broden en 2 vissen. Itu bukan natural, itu supernatural. Dat is geen natuurlijke manier meer. Tuhan Dat bekerja is juga. bovennatuurlijke manier. Ja. Daar werkt God ook. Orang yang sakit, ya, God even mensen die ziek zijn. yang dokter sudah nggak bisa tolong lagi, Ja, de dokters die geven het al op. sakit pendarahan 12 tahun. 12 jaar lang bloedverlies. Ya. Dia sudah menghabiskan semua hartanya, En al het geld en bezit is al opgegeven, tapi verspeeld. tidak jadi lebih baik. Maar dat het daar niet beter van is geworden. Tapi ketika dia ketemu dengan Tuhan, Maar op het moment dat zij Jezus dia ontmoet, menjamah jubah Yesus. zij raakt de zoon van Jezus. Kemudian ada kuasa yang keluar dari Tuhan. En vervolgens is er kracht uitgekomen. Langsung dia mengalami kesembuhan. En plotseling was hij genezen. Itu supernatural. Dat is super. Bovennatuurlijk. Dokter nggak bisa menjelaskan. Kok bisa Dokters ya? kunnen dat niet verklaren. Pegang itu bisa sembuh. Dat het vasthouden echt kan genezen. Dat kan Itu helemaal niet. kuasa Tuhan. Dat is echt de kracht van God. Kemudian Yesus berkata, Yesus bertanya, Als Jezus zegt en toen hij woord heeft. siapa yang menjamah aku? Jezus zegt dan, wie heeft mij aangeraakt? Petrus berkata, Yesus, oh, gimana sih kamu? Peter zegt, ach kom. Kamu, Jongen. Jezus, begrijp het. Ach, je maakt een grapje. lihat, semua orang berdesak-desakan. Er zijn zoveel mensen Semua hier. pada selfie sama Iedereen wil kamu, een selfie Yesus. maken. Ya, Ja, iedereen. kamu bilang siapa yang menjamah? Semua orang menjamah kamu. Jij vraagt wie heeft mij aangeraakt. Ja, iedereen heeft jou aangeraakt. Ah, Ach, Jezus. tapi Yesus berkata, tapi yang ini beda. Maar dit aanraken is Aku merasa anders. ada kuasa yang Ik keluar. voel de kracht uit mijn lijf. Uit mij. Wow, itu supernatural. Dat is supernatuurlijk. Ja. Bovennatuurlijk. Jadi apa itu hukum supernatural? Dus wat is eigenlijk die bovennatuurlijke wet? Adalah satu hukum yang tidak lagi berada di dalam lingkup, di dalam hukum natural. Ja, dat is een wet die niet past in de natuurlijke wet. Ya, dia itu lebih tinggi lagi. En dat is zeg maar die boven staat in deze Halleluja. natuurlijke wet. Halleluja. Amin. Amen. Ya, jadi firman Tuhan katakan dalam Mazmur 33 ayat 9. Dus Psalm 33 vers 9 staat. Sebab ia berfirman, maka semuanya jadi. Ia memberi perintah, maka semuanya ada. Want hij sprak en het was er. En hij gebood en het stond. Ya, walaupun sudah ada hukum natural, Ja, zoals ook. tapi kalau Tuhan berfirman, Maar als God spreekt, maka semuanya itu akan jadi. dan zal dat ook gebeuren. Walaupun secara manusia bilang nggak mungkin, Ja, voor ons misschien menselijkerwijs zeggen. nee, dat kan mustahil, niet. mustajab. Ja, dat is onmogelijk. Tapi kalau Tuhan yang berkata
jadi, maka jadi. Maar als God spreekt, dan zal het ook gebeuren. Ya. Lukas 1 ayat 37, sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Ook in Lucas 1 vers 37 staat, er is voor God niets onmogelijk. Ya. Tuhan pernah memberhentikan matahari. God heeft ooit de zon stil doen staan. Sun stand still. De zon staat stil. It happened. En het Itu telah gebeurde. terjadi En dat di gebeurt. zamannya Joshua. In de tijd van Joshua is dat gebeurd. Kita coba gimana kan kok bisa ya? Gimana caranya? Kok Probeer, ini aduh, begrijp, hoe kan de zon nou tuh, stilstaan? aduh, kita coba kutak-atik semua. We proberen dat te Nggak begrijpen, te bisa verklaren. masuk. Het Nggak past bisa niet masuk. hierin. Kadal, Het past niet in deze akal. verstand. Ya, akal dan kadal. En kadang Ya, kooi, toch? karena ya, In de kooi. karena kalau Tuhan yang berfirman semuanya akan jadi. Omdat wat als God spreekt, dat zal gebeuren. Haleluya. Jadi Haleluya. poin yang kedua, Dus punt 2. ya, kalau hukum supernatural bekerja, maka hukum alam akan tunduk, submit. Ja, dus als de bovennatuurlijke wet werkt, zal de natuurwet zich onderwerpen aan de bovennatuurlijke wet. Seperti saya bilang, kok bisa matahari berhenti gitu? Nggak beredar lagi. Ja, ik heb net gezegd, hè, die zon die staat stil en die beweegt er niet, die blijft daar stil. Kok bisa ya? Hoe kan dat toch? Gimana caranya ya? Hoe werkt dat? Saya juga nggak tahu. Ik weet het ook niet. Yang saya tahu Tuhan berkehendak begitu, jadi begitu. Wat ik wel weet, ja, God die wil dat en zo zal het gaan. Yesus berjalan di atas air. Jezus loopt op water. Kok bisa ya? Hoe kan dat? Karena harusnya kan blebek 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 Moet toch blebek zinken, blebek toch? blebek blebek blebek. Moet toch zinken? Ya, kalau nggak percaya coba aja. Als je niet gelooft, probeer het zelf. Begitu. Ya. Air berubah menjadi anggur. Kok bisa ya? Wijn dat in water veranderd wordt, hoe kan dat toch? Bisa. Kan wel. Karena bagi Tuhan tidak ada satupun yang mustahil. Omdat bij God is niks onmogelijk. Jadi kita harus mengerti ada hukum alam, tapi ada juga hukum supernatural. Dus er is een natuurlijke wet en een bovennatuurlijke wet. Tuhan bekerja secara sederhana dalam hukum alam, tapi Tuhan juga bisa bekerja secara supernatural. God kan via de natuurlijke wet werken, maar ook via de bovennatuurlijke wet werken. Nah, kita sebagai orang percaya, Wij als christenen, kita gelovigen, harus balance terhadap dua hal ini. wij moeten daarin balans vinden en zien. Balance. Balans. Yang hukum alam itu yaitu ya oke, ya kita rajin, kita menabur, kita terus bekerja, Ja, bij berbuat baik. de natuurlijke wet, hè, wij gewoon goed zijn, ijverig zijn, goed werken. Ja, Tapi goed satu gedrag. sisi saya juga percaya Allah yang maha kuasa bisa bekerja melakukan mujizat yang luar biasa. Maar aan de andere kant geloof ik ook dat God bovennatuurlijk is. Ook daarin moeten we ook blijven geloven. Jadi kita harus balance. Dus daarin moet een balans in, ja, gebalanceerd zijn. Ada ekstrim, yang pertama orang ya, Er zijn een paar extreme punten. Een eerste dia extreem. cuma mau hukum yang supernatural aja. Deze persoon wil alleen maar de bovennatuurlijke wet. Alleen maar wonderen. Dia rohani sampai rohana banget. Diegene is zo geestelijk. Zo Over spiritual. te spiritueel. Ya. Jadi dia bilang, wah saya percaya sama Tuhan yang maha kuasa. Ik geloof in Gods kracht. Melakukan perkara yang mujizat yang luar biasa, supernatural. En ik geloof dat God alleen maar wonderen doet. Karena itu hukum alam, nggak usah saya perhatikan. Dus daarom heb ik geen aandacht voor die natuurlijke wet. Ya. Nah kalau kita ekstrim di sini nggak balance, Maar als wij daar te extreem en te zijn, zeg maar, bahaya sekali. dat is gevaarlijk. Iya. Jadi kalau student-student mau belajar itu dia nggak usah belajar, dia cuman saya tumpang tangan aja sama buku-buku. Haleluya, haleluya. Dus als iemand die niet wil leren, die wil alleen maar, die denkt alleen maar, moet alleen maar gebeden worden, halleluja. Oh biar ini semua yang di buku transfer ke saya. Zodat al die informatie overgeleerd Iya. wordt. Terus saya berdoa, Tuhan besok kalau saya ujian, ya Dus zal ik, als ik begitu soal-soal dibagikan, dus dan bid ik, Heer, morgen als ik examen heb, laat het een goede resultaat zijn. begitu dibagikan semua kan kosong jawab. Ya. Begitu saya balikin, semuanya udah terisi dengan supernatural.
Dus dadelijk is het leeg en dadelijk als ik het teruggeef, Keren banget kan? klaar. Iya. Atau walaupun saya kasihnya kosong, nanti malaikat di surga tulis gitu Ook al, malam-malam. of bijvoorbeeld, dan geloof ik, als ik dat brief, of invulpapier krijg, dan komen de engelen naar boven en gaan dan invullen. Saya nggak perlu makan. Ik heb niet Ja. eten nodig. Wah, saya nggak perlu diet. Ik heb geen dieet nodig. Jadi kalau makannya udah banyak begitu, Dus als er zoveel eten is, semua wah makannya udah banyak terus es krim begitu melimpah. Cuma tangan semua kalori pergi. alle calorieën verdwijnen. Nah ada orang yang ekstrim kayak begitu loh. Dat zijn mensen die zoals Yang dit zijn. cuman bersandar pada supernatural. Die alleen maar in dit supernatuurlijk geloven. Dan tidak mau tunduk sama hukum alam. En die niet onderwerpen willen aan de Itu nggak natuurlijke sehat. wet. Itu Dat is nggak niet sehat. gezond. Ya. Tapi ada juga orang Kristen Maar- yang cuman bersandar sama hukum alam dan nggak percaya sama supernatural. Die alleen maar in de natuurlijke wet geloven en niet in de bovennatuurlijke Ja. wet geloven. Tuhan bisa bekerja secara supernatural. Nggak percaya. En God kan echt... Nee, dat geloof ik niet. Bohong itu. Dat is een leugen. Iya. Semuanya mesti masuk akal baru saya Dus moet toch percaya. hierin, moet toch met verstand. Anders Tuhan- gebeurt er niet. Jadi Tuhan itu memberi makan 5.000 orang dengan dua ekor ikan. Itu pasti ikan paus. Dus die 5000 mensen die gevoed zijn door 2 vissen, dat kan niet. Dat moet een walvis zijn. Iya. 2 5 walvissen. roti itu pasti 5 pabrik roti. Die 5 broden, dat moet je zo zien. Dat zijn 5 fabrieken brood. Jadi semuanya broodfabrieken. harus masuk akal Dat gitu. moet gewoon begrijpelijk zijn. Iya. Karena dia Logisch cuma mau zijn. percaya sama hukum alam dan tidak mau percaya sama hukum Die supernatural. willen alleen maar geloven in de natuurlijke wet en niet in de bovennatuurlijke wet. Jadi Diegene. kalau dia percaya Yesus memberi makan 5.000 orang dengan 2 ikan paus, itu pun satu mujizat karena anak kecil yang bawa 2 ikan itu. Dus Ya, anak kecil yang bawa 2 ikan itu. Dus hoe kan het dan met dat wonder toen die kleine jongen 2 vis bracht, als het toch 2 walvissen? Iya, jadi itu pun satu mujizat bagaimana anak kecil bawa 2 Dat is ikan ook een paus. goed op zich. Ya. Nah, kita harus balance, kita harus percaya sama hukum alam, tapi kita juga harus percaya sama hukum Wij moeten supernatural. balans hebben. We moeten de natuurlijke wet daar onderwerpen en we moeten ook geloven dat het een bovennatuurlijke wet. Berapa banyak Bapak Ibu sini yang percaya sama hukum alam dan juga hukum supernatural? Wie van jullie gelooft in bij deze wetten, allebei, natuurlijke en bovennatuurlijke wet? Tidak semuanya ya. Ya, balance, Balans. balance. Jangan cuma salah satu doang. Niet één van die 2. Contoh, Bijvoorbeeld. yaitu Kisah Rasul 6 ayat 1 sampai 4. In Handelingen 6 vers 1 en tot en 4. Ya. Pada masa itu ketika jumlah murid makin bertambah, timbullah sungut-sungut di antara orang-orang Yahudi yang berbahasa Yunani terhadap orang-orang Ibrani. Karena pembagian kepada janda-janda mereka diabaikan dalam pelayanan sehari-hari. Berhubung dengan itu, ke-12 rasul itu memanggil semua murid berkumpul dan berkata, kami tidak merasa puas karena kami melalaikan firman Allah untuk melayani meja. Daar staat, en toen in die dagen de discipelen talrijker werden, ontstond er gemor bij de Grieks sprekende tegen de Hebreeën, omdat hun weduwen bij de dagelijkse verzorging verwaarloosd werden. En de 12 riepen bijeen en zeiden, het bevredigt niet dat wij met het veronachtzaming van het woord Gods de tafels bedienen. Kemudian ayat yang ketiga, karena itu saudara, pilihlah 7 orang di antaramu yang terkenal baik dan yang penuh roh dan hikmat supaya kami mengangkat mereka untuk tugas itu dan supaya kami sendiri dapat memusatkan pikiran dalam doa dan pelayanan firman. En vervolgens ziet dan uit, broeders, 7 mannen onder u, die goed bekend staan voor van geest en wijsheid, opdat wij hen voor deze zaak aanstellen. Maar wij zullen ons houden aan het gebed en de bediening van het woord. Ya, jadi cerita ini tentang gereja mula-mula. Dus dit gaat over de eerste kerk in de tijd. Roh Kudus dicurahkan, De Heilige Geest werd gestort.
Ya, kita merayakan Pentecost beberapa minggu yang lalu We hebben heilig Pinkster gevierd. dan luar biasa, Dat was geweldig. geweldig. Ya, mujizat terjadi. Wonderen gebeurden. Orang bertobat. Mensen bekeerden. Banyak yang kemudian juga ngalamin kesembuhan. En veel die ziek waren, werden genezen. Jadi itu luar biasa, itu suasana dan urapan Roh Kudusnya luar biasa. Dat was echt een geweldige tijd toen hij Ja. Geest zoveel gedaan had. Jadi ibaratnya lagi hot-hotnya De dienst waren dus heel erg Ja. vurig dengan Roh Kudus. met de Heilige Geest. Ya. Tapi kok bisa ya? Maar hoe kan het toch? Roh Kudus lagi bekerja Gods Geest was aan het dengan werk. gereja mulai, tapi mereka bisa lalai. Tahu lalai ya? Overlook. Overload. Ya, Oké. overlook. Ja. Ja. Dus hoe kan het? Mereka bisa lalai memperhatikan satu kelompok orang, nggak lagi melayani mereka. Ja, dus de Geest was echt aan het werk, maar toch waren er mensen die hadden andere mensen over het hoofd gezien. Kok bisa ya? Hoe kan het toch? Ya. Nah itu membuktikan bahwa kita manusia, kita harus juga hukum alam sama hukum supernatural harus seimbang. Ja, dat is zeg maar het Yes. Oh, sorry. Dat is het gevolg van als wij te veel met de geest bezig zijn. Hè? Ya. En dat we Harus te balance. weinig kijken naar het natuurlijke. Iya. Kalau kebanyakan pelayanan, keluarga juga hancur, anak-anak tidak juga tertangani, itu akibatnya. Dus als mensen bijvoorbeeld te veel met de bediening bezig zijn, dan kan en te weinig dus hun eigen familie verwaarlozen, Ja. dan heb je ook dus een slecht akibat. Akibat? Dit is Het de resultaat. volge. Dit Is het de gevolg ervan? consequence. Is het Ja. consequentie ervan? Jangan salahkan Tuhan. Ga God niet Ja. de schuld Dan geven. dalam Kisah Rasul 6 ini mereka penuh dengan Roh Kudus, Hè, ze zijn al vol met de Heilige Geest. tapi mereka kemudian bisa lupa, bisa lalai untuk tidak memperhatikan satu kelompok orang ini. Ja, dus ook, ze zijn vol van de Heilige Geest, maar toch kunnen ze mensen over het hoofd zien. Ya. Dan puji Tuhan, En goddank, rasul-rasul saat itu mereka rendah hati. en dat moment waren de apostelen heel nederig. In die Mereka nggak tijd. bilang begini, nggak mungkin kita lalai, nggak mungkin. Hè? Ze zeiden niet van, oh nee, het kan helemaal niet dat ik het Kan kita overtref. diurapi sama Tuhan. We zijn toch allemaal gezalfd door God. Iya, Dus Roh Kudus kan bisa bicara Gods sama, Geest, sama kom, kita. kijk, ik heb dat niet gedaan. Die fout heb ik niet Masa gedaan. kita bisa lalai? Nggak mungkin. Kalaupun Roh Kudus pasti bicara dong sama kita. God, Geest praat wel met mij. Kan toch niet dat ik het over het hoofd heb gezien? Dat is onmogelijk. Kom nou, ga weg. Kita manusia, Wij zijn mensen. sehebat-hebatnya kita diurapi Tuhan, Ook al word je goed geweldig gebruikt door God, kita tetap manusia. zijn we nog steeds mensen. Harus seimbang hukum alam dan hukum supranatural. We moeten dan ook altijd die natuurlijke en die bovennatuurlijke wet in het oog houden. Dan mereka rendah hati En zij waren dan genederig. berkata, oke kalau gitu minta maaf. Oké, zeiden ze, Sorry. sorry daarvoor. Dan coba bentuk satu komite diakonia. Dus laten we mensen zoeken in deze die kunnen vinden. Iya. Dan mereka yang bisa ngurusin kelompok ini. Dat deze diaken, deze mensen, Ya. Itu luar biasa. geweldig. Amin. Ya. Amen. Kalau kita itu nggak seimbang, Dus als wij er niet zo zijn, ya kita akhirnya jadi ngeroh. dan worden we te geestelijk. Contoh misalnya suami istri. Bijvoorbeeld man-vrouw. Ya. Halo, sayang, apa kabarnya kamu? Hallo, hoe gaat het met jou? Terus si istri bilang gini, kalau kamu mau tahu kabarnya saya, kamu berdoa, tanya sama Tuhan. Dus als je weet hoe het met mij gaat, vraag je in het gebed hoe het met mij gaat. En hij, Biar Tuhan yang kasih tahu. laat God het weten. Ya, kita kan harus seimbang, balance. Ya kamu tinggal komunikasi, oh kabar saya baik, kabar saya begini dan Je moet toch sebagainya. gewoon een beetje balans zijn. Je moet toch, mij gaat goed en mij gaat dit. Ya. Kalau nggak seimbang, kita bilang, oh saya nggak mau kerja, saya berdoa aja, biar Tuhan berkati saya. Dus als je niet in balans bent, maar bidden, ik hoef niet te werken, laat God mij zegenen. Syats, kamu kerja dong sana. Nggak usah, saya berdoa aja, biar Tuhan berkati kita. Kom ga werken. Nee, ik ga alleen maar bidden. Ya nggak bisa, Zo harus werkt het niet. seimbang.
Dat moet Ja. echt in evenwicht zijn. Yesus aja seimbang. Jezus is ook evenwichtig. Hè? Satu hari saya pernah ngalamin gini. Ik heb dit ooit ervaren. Saya pernah melayani satu kota, Ik heb voor een stad satu gereja. gebeden. Ya. In one city. één stad gediend. Ya. Nah, ada orang-orang yang cukup ngeroh gitu loh, over spiritual. Eentje die vol van, zeg maar, overgeestelijk is. Ya. Nah, waktu itu saya lagi mandi biasa kan, mandi. Dus op dat moment was gewoon een douche. Nah, waktu mandi itu bisa kejadian kan, ada air masuk ke telinga. Toen gekomen. Kluk. Pernah douche. pernah ngalamin tuh? Heb je Ya, ya. Terus, saya coba en toen keluarin lagi nggak bisa gitu, coba nggak bisa. Jadi agak nggak enak gitu ya. Ja, is niet lekker. Nah, terus kemudian saya sebelum saya khotbah, saya ngobrol-ngobrol kan sama mereka gitu. Nou, voordat ik de preek ging doen, heb ik met hen Saya bilang, gepraat. aduh ini telinga saya ini masukkan air nih, aduh nggak enak nih. Ja, er is wat water in mijn oor gekomen, is niet zo lekker, vertel ik. Mereka langsung melihat saya begini. Luister. Wah itu mungkin, itu ada rohnya. Oh, dat is een geest, dat moet een geest zijn. Ada rohnya itu. Dat moet een geest zijn. Dat Ja. moet echt een, Kita mesti berdoa saat wij ini. moeten bidden, Ya, supaya zodat jangan diganggu. dat je niet verstoord Terus wordt. mereka tumpang tangan sama saya. Saya belum En sempat ze apa-apa bidden. udah Ik kan nog langsung niks zeggen en tumpang ze sama begonnen aan mereka te bidden en de berdoa. handen opleggen. En ik dacht van, Sampai saya bilang, stop stop, wacht even. Genoeg. Genoeg. Ya, saya cuma kemasukan air doang. Nggak ada hubungannya sama roh-rohan itu. Ik heb alleen maar wat Oké. water in mijn oor gekregen, voor de rest Ja. niks. Dan seringkali ada orang-orang Kristen kayak begitu juga. En er zijn vaak van deze soort Semuanya christenen. dibikin roh-roh semuanya. Padahal itu Alles cuma wordt- alami doang. Alles wordt te vergezen terwijl het gewoon in de natuur is gebeurd. Tapi Yesus itu juga seimbang. Maar Jezus is ook evenwichtig. Ya, saya kasih contoh itu Markus 5. In Marcus 5 vers 41 en 43. Yesus itu datang dan membangkitkan anak yang mati. Jezus die kwam en die heeft een kindje opgewekt. Ya toh? Ya. Nah itu supernatural, betul nggak? Dat is echt bovennatuurlijk, toch? Ya. Nggak ada satu dokter pun yang bisa membangkitkan orang Er is mati. geen enkele dokter die zelfs iemand kan opwekken uit de dood. Ya. Ketika Yesus membangkitkan orang itu, hai anak, aku berkata padamu, bangunlah. Ya. Ayat 42, seketika itu juga anak itu bangkit berdiri dan berjalan sebab umurnya sudah 12 tahun. Semua orang yang hadir sangat takjub karena supernatural. Ayat 43, dengan sangat ia berpesan pada mereka supaya jangan seorang pun mengetahui hal itu. Lalu ia menyuruh mereka memberi anak itu makan. En Jezus vatte de hand van een kind en zei tot haar, Talita kum, hetgeen betekent meisje, ik zeg u sta op. En een meisje stond onmiddellijk op en het kon lopen, want het was 12 jaar. En zij ontzette zich terstond bovenmate. En hij gebood hun nadrukkelijk dat niemand die te weten zou komen en zeide dat men haar eten zou geven. Nah, balance, apa yang balance? Balance. Ya, apa yang kita tidak bisa lakukan, Tuhan bisa lakukan. Wat wij niet kunnen doen, doet God. Ya, tapi sudah itu Maar daarna makan. eten. Yesus nggak bilang begini, ya mau usah makan lagi. Jezus zei niet van, hoef niet meer eten, is genoeg. Dia kan udah mengalami mujizat. Hij is toch al kent wonderen. Dia sudah ngalamin mujizat. Die kan? heeft al een wonder ervaren. Jadi nggak perlu makan Die lagi. heeft maar eten nodig, Oké. zegt Ja. Jezus. Bye bye. Bye bye, dag. No. Ya, Yesus itu balance. Jezus is ook echt daarin Dan gebalanceerd. Saya masuk ke poin yang terakhir. Dus de laatste Sesudah punt. supernatural itu selesai, berhenti, ya, maka natural akan bekerja lagi. Dus nadat de bovennatuurlijke wet ophoudt, gaat de natuurwet weer aan het werk. Ya. Anak itu sudah bangkit dari kematian, Kind was al opgewekt uit de dood. itu supernatural. Dat is bovennatuurlijk. Setelah itu natural lagi. En daarna, ja, gewoon weer natuurlijk. Dia makan, dia Ze minum, eet en dia drinkt. tidur lagi dan Slaapt sebagainya. weer. Ya, nggak terus-terusan supernatural terus. Niet door en door bovennatuurlijk. Dat hij zo, ja. Enggak, Nee, zo werkt dat balik niet. lagi ke natural. Ja, terug naar het natuurlijke. Iya. Ja. Contoh yaitu di dalam bangsa Israel,
Bijvoorbeeld in het volk Israël, dat is een voorbeeld. Yosua 5 ayat 11 sampai 12. Joshua 5 vers 11 tot Lalu 12. pada hari sesudah Paskah mereka makan hasil negeri itu, yakni roti yang tidak beragi dan bertih gandum pada hari itu juga. Lalu berhentilah mana itu pada keesokan harinya setelah mereka makan hasil negeri itu. Jadi orang Israel tidak beroleh mana lagi, tetapi dalam tahun itu mereka makan yang dihasilkan tanah Kanaan. En ze aten daags na het Pesach van de opbrengst van het land ongezuurde broden en geroosterd koren op dezelfde dag. En het manna hield op, daags nadat zij van de opbrengst van het land hadden gegeten. Dus hadden de Israëlieten geen manna meer, maar ze aten dat jaar van wat het land Kanaan opleverde. Selama 40 tahun di padang gurun Tuhan memelihara bangsa Israel dengan supernatural. Gedurende die 40 jaar, toen Israël in de woestijn was, heeft God hun bovennatuurlijk voorzien. Ada tiang awan, tiang api. Er was een lucht. Tiang awan, this the pillar of the cloud pillar and also the fire. Ja, er was een vuurkolom en een wolkenkolom. Ya, untuk melindungi mereka. Om hun te leiden en te Ya. beschermen. Air keluar dari batu, the rock. Water kwam uit de rots. Ya. Mereka dapat mana setiap hari. En ze kregen elke dag manna. Mereka dapat juga daging. En ze kregen ook vlees. Dan itu semua supernatural provisions from En God. dat was allemaal bovennatuurlijke voorziening van God. Tapi kemudian ketika mereka sampai ke tanah Kanaan, Maar op het moment dat ze in Kanaan binnenkomen, Tuhan suruh mereka bekerja, toen heeft God hun gezorgd om te menanam, werken, untuk menabur dan menuai. zaaien en oosten. Apa itu? Wat is dat? Yaitu natural, Dat is een natuurlijke wet. alami. Dat is een Ya. natuurlijke wet. Tuhan nggak mau kita itu malas dan tidak bertanggung jawab, hanya bergantung kepada supernatural. Ja, God wil supernatural. niet dat wij lui of onverantwoordelijk gedragen en zomaar bidden en vragen en afhankelijk zijn van het Ya, bovennatuurlijke. van supernatural always. Ja, niet Tapi dat- Tuhan mau kita itu bertanggung jawab dan mengerti hukum alam. Maar God wil dat wij ook verantwoordelijk worden en ook natuurlijke wet begrijpen. Dan ketika mereka mulai menanam dan kemudian mereka mulai menuai harvest, En toen zij begonnen waren met zaaien, begonnen ze ook te oogsten. dan mereka mulai makan dari harvest itu, En dan konden ze eten van hun oogst. mana berhenti. En de manna stopte. Bukan gara-gara Tuhan ngambek. Niet omdat God niks meer deed. Ngambek itu apa ya? Apa itu ngambak? Niet omdat God boos is. Bos gitu ya. Ja. Yuk kalian makan dari harvest kalian, kok nggak mau makan dari saya? Jullie Nee, eten van jullie eigen oogst en jullie eten van manna. Ach, ik Tapi stopte. Tuhan senang. Maar God is daar blij mee. Ternyata anak-anaknya sekarang bertanggung jawab, Dat zijn kinderen juist Dewasa. verantwoordelijk en volwassen zijn bisa bekerja, bertanggung jawab echt dan volwassen tunduk en sama kunnen hukum werken. alam. met de Ja. wet van God. Haleluya. Een natuurlijke wet. Apa yang saya mau Haleluya. sharingkan dari ini? Apa tujuan saya sharing ini? Waarom zeg ik dit? Wat is het doel van mijn preek? Ya, yang pertama adalah Punt 1. supaya kita bisa mengerti ada hukum alam dan ada hukum supernatural. Punt 1, zodat we begrijpen dat er een natuurlijke en een bovennatuurlijke wet is. Ya, dan jangan kita itu cuman memegang satu doang, Niet dat wij één van die twee alleen maar vasthouden, Ja. maar dat er weet van allebei. tetapi kita harus dua-duanya. Maar we moeten allebei in oog Ya, hebben. dan juga seimbang. En ook evenwichtig daarin zijn. Apa yang kita bisa belajar dari sini? Wat is Ja. daar het... sorry? Kenapa? It's okay? Ya. Apa yang kita bisa belajar? Wat kan ik hiervan leren? Kita lakukan apa yang kita bisa lakukan yang terbaik. Wij kunnen doen wat wij goed kunnen doen, het goede doen. Tapi kita tahu bahwa kita terbatas. Maar weet dat wij begrensd zijn. Sesudah kita melakukan apa yang bisa kita lakukan, kita mentok. Als wij het natuurlijk hebben gedaan, dan zijn wij Mentok. vast. Apa tuh? Zitten vast? Zitten vast, ja. Ya, Vast, ja. kita percaya Tuhan bisa Kita lakukan geloven. perkara mujizat. Geloven dat God wonderen kan doen. Amin. Amen. Ya. Kita bertanggung jawab apa yang bisa kita lakukan dengan sekuat-kuatnya, dengan segenap hati kita lakukan itu. Wij kunnen
al onze verantwoordelijkheid doen en wat wij kunnen doen, in onze handen. Zeg. Jangan malas. Niet lui zijn. Tapi kalau mentok, Maar als wij vastlopen, kita berserah sama Tuhan karena Dan- Tuhan bisa lakukan dan moeten wij opgeven, surrender aan lebih dari God. apa yang kita bisa pikirkan. En God, Karena dia adalah the God of natural and also the God of supernatural. omdat Hij God is van de natuurlijke en van de bovennatuurlijke. Amin. Amen. Mari kita bangkit berdiri. Amen. Laten we staan. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Bapa, terima kasih buat firman-Mu. Vader, dank u voor uw woord. Ajar kami Tuhan Leer ons untuk bertanggung jawab dalam hidup kami. om verantwoordelijk te zijn in ons leven. Tidak malas Tuhan. Niet lui zijn. Karena Engkau sudah menetapkan hukum alam itu Tuhan. Omdat u al de natuurlijke wet hebt gemaakt. Selama bumi ini ada, Zolang de aarde bestaat. selalu ada tabur tuai. Zo is er altijd oogst en Ya, siang dan malam, avond en panas dan en- dingin. ja, koud en warm. Biar kami mengerti ini Tuhan Yesus. Zodat wij begrijpen, Heer Jezus. Tetapi satu sisi, Maar er is biar ook, kami menyadari juga ervaren wij ook bahwa Engkau bekerja. dat u werkt. Engkau bisa bekerja secara natural. U kan werken via de natuurlijke Engkau manier. bisa bekerja secara supernatural. En u kan ook via de bovennatuurlijke Biar manier. kami juga balance. Dat wij ook daarin balans Ya, hebben. kami terbuka juga untuk karya-Mu Tuhan yang supernatural. Wij zijn ook open voor uw wonderen. Di dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Jezus Kamu Christus. berdoa buat jemaat ini Tuhan. Wij bidden voor deze gemeente. Biar Tuhan Kau bawa jemaat ini Ja, Heer, dat u deze gemeente brengt. untuk giat bekerja bagi Engkau. Zodat hij ook werkt met u. Melakukan yang terbaik bagian kami dengan sebaik-baiknya. Het goede doen, wat wij ook goed kunnen doen. Dan apa yang tidak bisa kami lakukan, En wat wij niet kunnen doen, kami percaya wij geloven. Engkau bisa melakukan secara mujizat. En we geloven ook wat wij niet kunnen doen, dat u het doet met wonderen. Di dalam nama Tuhan In de naam van Yesus. Jezus. Kamu berdoa saat ini Tuhan. Wij bidden op dit Untuk moment. saudara kami yang saat ini sedang mengalami Voor degene die nu, sakit penyakit. voor degene die nu ziek Yang zijn. membutuhkan mujizat daripada Engkau. Wonder van u Tuhan, nodig kami heeft. sudah melakukan apa yang bisa kami lakukan. Wij doen wat wij kunnen doen, maar Heer, Tapi saat ini kami minta wij vragen u kuasa tangan-Mu Tuhan bekerja. dat uw hand werkt. Biar mujizat terjadi. Dat uw wonderen mag werken. Kuasa kesembuhan terjadi. Dat de kracht van de wonderen mag Nama werken. Yesus dipermuliakan. En dat de naam van Jezus verheerlijk mag worden. Jadilah sembuh. Dat de genezen mag zijn. Jadilah zieken. sembuh. Dat de genezen ziek Di mag dalam nama Dat Yesus. is in de naam van Jezus. Terima kasih ya Bapa. Vader, Kami ucap syukur. wij danken. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Even voor de Heer klappen. Ya. Saya serahkan, mungkin ada pengumuman. Ja, en we gaan door. Dankjewel, Passion. Samen hebben we het gedaan, ja. Dankjewel. We mogen zitten, dames en heren. Oh, iedereen, ja. Oké. We gaan dan door met de mededelingen. Maar voordat we met de mededeling doorgaan, voor de mensen die voor de eerste keer zijn, krijgen een attentie van de kerk voor de orang yang pertama kali di sini dapat hadir di gereja nanti. Ini si de ushers brengen. Zo. Welkom, selamat datang di sini. Ik hoop dat jullie het goed hebben gehad. We gaan dan door met de mededelingen. Zondag 25 juni. Over 2 weken is er weer een kerkdienst om 2 uur hier. Dus over 2 weken pas. En volgende week, normaal is er celgroep, maar dan is er geen celgroep. Want dan is het Vader-Moederdag gaan we dan vieren. In het restaurant Changyang. In andere woorden, Changyang. Om 1:30. In Duitsland. Voor de kerk is het gratis. En voor de mensen die moeten betalen. Maar jullie kunnen lid worden nu, hè? Dus dan, nee, grapje. Verstanden. Oké. Dus
Ja, kinderen vanaf 8 jaar moeten helaas dan ook betalen. We gaan door naar de volgende. Er zijn ook jarige mensen geweest. 2 juni is Judy jarig. Daar. Judy is aan het podium. Even opstaan. Nee. Gefeliciteerd. Maandag. Wat Wim en Ita allebei. Wim, Ita is hier. Gefeliciteerd samen. Even kijken, dan hebben we geen jarige meer. Oh, deze is niet jarig. Dan gaan we door naar de offers. Zometeen gaan de geven. Hoeft niet, mag ook via de rekening. Gaan we eerst bidden. Vader, dank u Vader God voor uw liefde. Dank u Vader voor ons leven. Dank u Vader voor dat we hier samen mogen zijn en van Christus brood en wijn mochten nemen. Dank voor het woord en Heer, dank voor alles wat u in ons leven hebt gegeven. Een deel van dat willen we geven in de offer. Wilt u het zegenen, Heer God, het offer, dat het voor uw koninkrijk mag gebruikt worden en opgebouwd mag worden. In de naam van Jezus Christus bidden wij. Amen. Sudah katanya. Oké. Mari kita bangkit berdiri, Laten kita we akan opstaan en onze handen. menutup ibadah kita, menerima dienst berkat daripada afsluiten. Tuhan. Laten we deze dienst afsluiten om Angkat met de tangan kita zegen kepada Bapa di ontvangen surga en de untuk handen terima naar de Vader berkat. in de hemel. Tuhan reiken. memberkati. De Heer Ja. zegent. Terimalah saat ini Ontvang op dit moment kasih daripada Allah Bapa, de liefde van God de Vader. ya, dan juga karunia dalam anaknya Yesus Kristus. En ook de genade van zijn Zoon Jezus Christus. Persekutuan dalam Roh Kudus. En de gemeenschap van de Heilige Menyertai kita Geest. mulai hari ini Die vanaf nu sampai Yesus datang kedua kalinya. tot hij voor de tweede keer komt. Biarlah kita menerima kita diberkati supaya kita menjadi berkat. Dat wij deze zegen mogen ontvangen. Dat wij een zegen Di mogen dalam zijn daarop. nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus Christus. Amin. Amen. Amin. Beri tepuk tangan. Dank u Heer. Haleluya. Yes. Terima kasih. Dank je wel. Terima kasih. Sampai ketemu. Bedankt Next time. iedereen. Tot volgende keer.